Hello kakabsat, daytoyen tay part 3 road trip nga mapan Baler Aurora. Dinggan tayo met ti Ilocano agkakapintas nga sulat. Pinatig adu akar karim nagdalekat kadagiti sawem tsak ingkan kanu ti aglawlaw dapat check ayat mo saan nga ubaw adun adaras adumawat ka pamakawan kadagiti nagbigdutam adua kari inka inyaleng-aleng matta ang met nga agigitulen mauma-apon daraway ang kakarin mauma-apon di na kumababalawen awan pagpunaam to'y ayan ko kasi katig ako na usog at nauman pinatik adu akar karim nagtalekat kadagiti sawem tsak ingkan kanu ti aglawlaw dapat check ayat mo saan nga ubaw adun adaras adumawat ka pamakawan kadagiti nagbigdutam adua kari inka inyaleng-aleng madda akmet nga aging tutulen mauma-ahon daraway akar karim mauma-ahon di na kumababalawen awan pagkunaang to'y ayat ko kasi katig ako na pusong at nauman mauma-ahon nayadwan akarim ay ayaten ka ngemjak may puranen at pagkadaakon ken ka pakawanen na sa pulek meten pudno akaririk na may saka hindi makita ka malmalday ka nga aptap tapayat imasinegak ket insemenak ket kinunam sikan ni Mr. Lonely iti may kadwa apan
Supapakan kanto Aya't nagkapuputwan Awan to't pagpabuyam Ilain kanto una Awan to't pagpabuyam Ilalain kanto una Ikan ka ti pagpapanunuga Amadlaw kung saan na siya kadat kaungga Ipudno man ngarot Linaon kay kapustong Tapalubos ang kano gusto mapangkenkwana Agpili ka siya katiwen no iso Inapat-patek kasapulang itabiag mo Siya kadia kabinulik mo'y diriga When no iso anang amumlat na piita panawen Panunutek ngarutan na sayaan Itinasket deng na apilyen Tapnon awan to ti pagpapawian Siya sinugadi siya when no iso At pili ka siya kadiwen no iso Inapat-patek ang kasapulang itabiag mo Siya kadia kabinulik mo'y dirigat When no iso amumlat na biita panawen Panunutek ngarut anasayaan Itinasket deng na apilyen Tapno awan to ti pagpapawian Siya sinugadi siya when no iso Panunutek ngarut anasayaan Itinasket deng na apilyen Tapnon awan to ti pagpapawian Siya sinugadi siya when no iso Siya sinugadi siya when no iso Sika di sa miwen ko Sika tininglingay ko Mang paragsak daytoy riknak Liwliwanak ka daytoy puso Sika malaglagip ko Sabong nga ka dagkagainit
sikat rangyat magpatured tapnon sipnget sarangtek sikat rangyat jainit mangkabaraken lawag ta iti inaldaw-aldaw ket banbantayan na sikat rangyat to'y biyak ko magpatingan to'y panunot ko mangsarangin kadagiti ato asumang baya problema asupulan na katuyayan pamatingan na kairuama ang amino awan ka kat saan akong nagbiyak sikat rangyat to'y biyak ko magpatingan to'y panunot ko mansanangin kadagiti ato asumang baya problema asapulan na katuyayan pamatingan na kairuama ang amino awan ka kat saan akong nagbiyak ang amino awan ka kat saan akong nagbiyak awanak man dita sidong mo alingagi man pitit to'y puso tapnuin ka may mutek-tekan kay papanan to'y napudno nga panagayat ko hindi nga po ayat ko balikas ni karayo pangipek saak gagarken iliw ko nagsalag dita arpad mo iwaksim ni panatwa-twa tasagrapen takilipnos na to'y ayat ko para ken ka agnanayon awan patingganan mensahe ni ayan sa sinupay ti pangyawatan no dilaeng siksika nga puon daytoy biyak ingka pumasa puyute sampit biro daytoy ayan tapno aksanta rimat kaunggap amang tumpan arapaak tatibiyak